Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Сывлӑх сунатӑп сире те, Надежда Феофановна. Ырӑ кун пултӑр. Паян ӗнтӗ Чӑваш Енре питӗ шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланать. Ҫакӑ уйрӑмах ватӑсен тата ачасен сывлӑхне япӑх витӗм кӳрет. Эсир ӗнтӗ мӗн сӗнесшӗн ҫавӑн пек халӑха ҫак шӑрӑхран мӗнле упранмалла? Ҫак шӑрӑх вӑхӑтра урама сахалтарах тухма тӑрӑшмалла. Пӳлӗмре ларнӑ чухне кантӑксене уҫмалла е форточкӑсене пӳлӗме уҫӑлтармалла. Май килнӗ чухне сивӗ шывпа душ кӗрсе илмелле. Вентилятор или кондиционер пур пулсан вӗсене ӗҫлеттермелле. Урама тухмашкӑн пир-авӑртан ҫӗленӗ ҫутӑ тӗслӗ тумтир тӑхӑнмалла. Пуҫа шлепке или панама тӑхӑнмалла е тутӑр ҫыхмалла. Хӗвелтен сыхлакан куҫлӑх тӑхӑнмалла. Зонтикпа усӑ курма юрать. Хӑвӑрпа пӗрле яланах шыв чиксе ҫӳремелле, мӗншӗн тесен ҫак шӑрӑх вӑхӑтра организм шывсӑр аптӑрама пултарать. Мӗнле шӗвек ӗҫмелле вара ытларах? Хӑшӗ-пӗрисем вӗри чей ӗҫмелле теҫҫӗ, теприсем сӗт турӑх ӗҫмелле теҫҫӗ. Тӗрӗс-и ку? Шӗвексен температури 12-15 градус пулсан аванрах. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек шӗвек организма уҫӑлтарать, ытларах сивӗ пулсассӑн чирлесе кайма пултараҫҫӗ. Ӑшӑ шыв вара вӑл организма уҫӑлтармасть. Шыв е чей, е минерал шывӗ, сӗт-турӑх ӗҫме юрать, сӗткенсем, витаминлӑ сӗткенсем. Апатсене вара ытларах пахча ҫимӗҫсем ҫимелле. Чӗрӗ улма-ҫырла ӗнтӗ. Чӗрӗ улма-ҫырла, и вӗсене анчах та ҫума манса каймалла мар. Таса шывпа чӳхесе илмелле. Таса шывпа, мӗншӗн тесен ҫак шӑрӑх вӑхӑтра микробсем самантрах ӗрчесе кайма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр организацинче кондиционерсем те ҫуккӑ. Вара вӗсен ӗнтӗ мӗнле сыхланмалла? Кондиционерсем ҫук пулсассӑн кантӑксене уҫмалла, проветривать тумалла, сквозняк тусан аванрах. Вот пӗрисем пӳлӗмре пӑчӑхса лараҫҫӗ терӗмӗр. Ҫав вӑхӑтрах вара теприсем, строительсем, ҫул-йӗр ӗҫченӗсем урамра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен вара хӗртсе пӑхакан хӗвелтен мӗнле сыхланмалла? Урамра ӗҫлекенсен ҫак шӑрӑх вӑхӑтра шыв нумай ӗҫмелле. Шывӗ вара юнашарах пулмалла, ҫителӗклӗ пулмалла. Шыв вырӑнне минерал шывӗсене тоже ӗҫме юрать. Ӗҫлекенсем вӗсем тарпа нумай тӑварсене, микроэлементсене тарпа пӗрле кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене саплаштармашкӑн напиток сӗткенсем, витаминлӑ морсем ӗҫме юрать. Апла пулсан та ӗнтӗ ытларах кӑнтӑрла вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ҫавӑн пек хӗвел хӗртсе пӑхнӑ вӑхӑтра тухма тӑрӑшмалла мар. Кӑнтӑрла вӑхӑтӗнче ӗҫлемелле мар. Ирхи е каҫхи вӑхӑтсене ӗҫлемелле, вӑхӑтсенче ӗҫлемелле. Чи хӑрушӑ ҫавӑн пек градус миҫе вӑл? Чи пысӑк 37 градусран ытларах пулсассӑн ҫак ӗҫ условийӗсем хӑрушӑ шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек условисенче 25-е ҫитменсене, 40-рен иртнӗ ҫынсене явӑҫтармалла мар. Ятарлӑ тумтир ятарлӑ тумтир тӑхӑнмалла. Ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра ӗҫлекенсен 37 градусран ытлараххисем вӗсем кӑнтӑрла ӗҫлеме юрамасть, а ыттисен ӗҫленӗ вӑхӑтра перерывсем тумалла. Кану вӑхӑчӗсем 15 минут ӗҫленӗ хыҫҫӑн 10-12 минут кану пулмалла. Смена тӑршшӗнче 4-5 сехетрен нумай ӗҫлемелле мар. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ чылай ача лагерьсенче канать. Вӗсенче еплерех лару-тӑру? Лагерьсенче халь пӗтӗм лагерьсенех эпир тӗрӗслерӗмӗр уҫаччен. Халь пӗрремӗш смена пур ҫӗртре те пырать. Лагерьсенче ачасем ачасене сахалтарах спортивнӑй мероприятисене ирттермелле. Пылак напитоксене или газлӑ напитоксене памалла мар. Пахча ҫимӗҫсене ытларах ҫиме пахча ҫимӗҫ ытларах ҫитермелле. Тепӗр чухне те ашшӗ-амӑшӗсем ҫавӑн пек лагерьсене пыраҫҫӗ те хӑйсемпе пӗрле унта килте пӗҫернӗ тем те пӗр йӑтса пыраҫҫӗ. Тепӗр чухне пӑсӑлнӑ пулма пултарать. Ун пекки те юрамасть вӗт-ха. Ашшӗ-амӑшсене тӗрӗслемелле. Вӗсен килте пӗҫернӗ апатсене ис пыма юрамасть. Час пӑсӑлакан апатсене тоже ис пыма юрамасть. Ытларах сок, минерал шывӗсене ис пыма сӗнмелле. Ачасене шыва кӗртнӗ чухне ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче ҫеҫ кӗртме юрать. Экскурсисене, походсене кайнӑ чухне ирхи е каҫхи вӑхӑтра илсе каймалла. Кайнӑ чухне ытларах канусем тумалла е ачасене пӗрле шыв памалла. Кӗленчеллӗ шыв пани аван. Хальхи вӑхӑтра пирӗн миҫе лагерь ӗҫлет? Вӗсенчен те эсир мӗн енӗпе ытларах вӗсене тӗрӗсленӗ? Санитари эпидемиологи енӗпе ытларах тӗрӗсленӗ. Пищеблоксене, пурӑнмалли пӳлӗмсене тӗрӗслерӗмӗр, шывсене. Загородный лагерьсем пирӗн 24 учреждени уҫӑлчӗҫ. Унсӑр пуҫне шкулсенче Центр социальной помощи семье и детям ҫавӑн пек учреждени ҫумӗсенче лагерьсем уҫӑлнӑ. Вӗсенче ачасем ҫывӑрмаҫҫӗ, кӑнтӑрла пулаҫҫӗ, апат ҫиеҫҫӗ, вӑйӑсем ирттереҫҫӗ и каҫхине киле каяҫҫӗ. Районсенче те ун пек центрсем нумай ӗнтӗ. Кашни районтах ун пеккисем, лагерьсем нумай уҫӑлнӑ. Унсӑр пуҫне палаткӑсенче пурӑнакан лагерьсем те пур. Вӗсене те эпир тӗрӗслесех тӑратпӑр. Халь ӗнтӗ кану вӑхӑтӗнче ҫынсем ытларах яла каяҫҫӗ, дачӑна, кам пахчана каять. Вӗсене мӗн сӗннӗ пулӑттӑр эсир? Дачӑсенче ҫак шӑрӑх вӑхӑтра ӗҫлемелле мар. Пысӑк нагрузкӑсем вӑй-хал ӗҫӗсене сахалтарах ӗҫлемелле. Шыв пӗрлех пулмалла, шывна шыв ҫителӗклӗ пулмалла. Пахча ҫимӗҫсене ҫуса ҫимелле. Енчен те ӗнтӗ ҫын пек нумайрах хӗвел айӗнче тӑрсан пуҫ ыратма пуҫлать ӗнтӗ вӑл тата мӗнле вот мӗн тӑрӑх пӗлме пулать хӑвна ҫын хӗвел ҫапса ӳкернине? Пуҫ ыратма пуҫлать, ҫын хӗрелсе кайма пултарать, давлени хӑпарса каймалла е чакса кайма пултарать. Ҫавӑн пек вӑхӑтсенче пӳрте кӗмелле, сивӗ шывпа ҫӑвӑнса илме юрать, сивӗ шыв ӗҫмелле, врачсене чӗнмелле. Тухтӑрсемпе канашласан лайӑхрах ӗнтӗ. Тухтӑрсемпе канашласан лайӑхрах. Ватӑ ҫынсене, ача, пӗчӗк ачасене ытларах пӑхмалла. Вӗсен организмсем ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра ытларах аптӑраҫҫӗ. Вӗсене тимлӗн пӑхса тӑмалла, ҫителӗклӗ шыв памалла, уҫӑлта пӳлӗмсене уҫӑлтармалла, урама хӗвел ҫине ис тухмалла мар. Тумтирсене ҫӑмӑл тумтирсем тӑхӑнтартмалла, ҫӑмӑл пушмаксем тӑхӑнтартмалла, пуҫсене яланах витмелле, или шлепке, или тутӑр ҫыхмалла. Ну, врачсене врачсемпе канашлансах тӑмалла. Ҫак сӗнӳсене пурнӑҫласан шӑрӑх ҫанталӑка ҫӑмӑлрах чӑтса ирттерме май пулать. Тавах, Надежда Феофановна, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн, пире тӗрлӗ сӗнӳ панӑшӑн, халӑха та ҫын пек питӗ кирлӗ ҫын пек вырӑнлӑ сӗнӳ панӑшӑн. Сире те тавах мана чӗннӗшӗн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.